Pamiarsa, ngeninin daya beli krama pamekas ring Kabupaten Badung sayan rered ring tengahing pandemi COVID-19. Ritatkala nyanggra rainan Galungan majanten pabuat krama sayan nincap. Punika mawinan Dinas Koperasi, UMKM dan Perdagangan Kabupaten Badung nglaksanayang pasar murah. Kadis Koperasi, UMKM dan Perdagangan Kabupaten Badung, Made Widiana Matutang, indik kahanan inucap, ritatkala pangrauh rainan, pabuat krama sayan nincap, nanging daya beli krama ngrered sane ngawinang paiketan dane mungkah selah pamargi, malarapan nglaksanayang pasar murah. Kawentenan pasar murah wantah matetujon antuk nambakin panincapan arga sane ketah mamargi ritatkala pangrauh Galungan miwah Kuningan, saha sapisanan antuk nguningayang panglimbakan inflasi ring Kabupaten Badung. Manut dane, malarapan pasar murah, arga pabuat pokok pamekas ritatkala rainan sayan degdeg. Sane kaptiang nenten kapanggih panincapan arga, mangda sampunang kantos krama numbas pabuatipun antuk arga sane mael. Makatah pabuat Galungan sane kadol makadi beras, kopi, gula, miwah teteh penjor, busana adat miwah sane lianan. Samian pabuat inucap kadol antuk arga sane murah saihang sareng arga ring pasaran, santukan langsung kambil saking UMKM. Parwata Bali Post nguningayang.